idza qara'a 'alaika faqul haddatsana wa idza qara'ta 'alaihi faqul akhbarana. Kalau gurumu membacakan hadis lalu engkau mendengarnya, maka saat meriwayatkan engkau katakan haddatsana Qutaibah bin Sa'idin, haddatsana Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushairi an-Naisaburi, haddatsana Muhammad ibn Isa ibn Sawrah at-Tirmidzi. Idza qara'a 'alaika, gurumu membacakan hadis, engkau mendengarnya, maka katakan haddatsana. Wa idza qara'ta 'alaihi faqul akhbarana. Gurumu membacakan hadis, katakan haddatsana. Engkau membacakan dan dia mengangguk bersetuju dengan isinya, maka katakan akhbarana. Maka kata Imam Malik, aradtu kitabi hadza ala sab'ina min fuqaha'il Madinah kulluhum wata'uni fasammaituhum watta'a. Kitabku ini sudah aku bacakan kepada 70 ahli fiqh Madinah, semuanya bersetuju dengan isinya, maka aku namakan kitabku ini Muwatta. Imam Malik meninggal tahun 179. Datanglah Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i setelah menghatamkan kajinya kepada Imam Sufyan Ibnu Uyainah. Kalau disebut Sufyanani ada dua, satu di Makkah Sufyan Ibnu Uyainah, satu di Kufah Sufyan Ats-Tsauri. Sufyan Ibnu Uyainah lebih condong kepada fiqh, Sufyan Ats-Tsauri lebih condong kepada tasawuf, walaupun dia ahli fiqh dan hadis. Selepas belajar kepada Imam Sufyan Ibnu Uyainah, dia pun datang ke kota Madinah Al-Munawwarah. Sampai di Al-Madinah Al-Munawwarah, dia jumpa gubernur Muhafiz Al-Madinah. Assalamualaikum Tuan Muhafiz. Waalaikumsalam. Tolong bawakan saya kepada Imam Malik bin Anas. Kata Muhafiz Madinah, andai engkau suruh aku memindahkan bukit Uhud, lebih ringan daripada menghadapi Imam Malik bin Anas. Begitulah hibah para ulama hadis zaman dulu. Lalu kemudian mereka pun datang bersama sampai di rumah Imam Malik bin Anas. Sampai di rumah Imam Malik, lalu kemudian budak Imam Malik pun datang. Nak jumpa dengan siapa? Kami nak jumpa dengan Imam Malik bin Anas. Dia pun masuk ke dalam. Assalamualaikum Imam Malik. Waalaikumsalam. Ada tamu di luar dari Makkah bersama gubernur. Apa dia ingin? Dia ingin nak belajar kepada engkau. Suruh dia baca kitab saya, kata Imam Malik. Lalu budaknya keluar. Baca kitab Imam Malik namanya Muwatta. Kata Imam Syafi'i, semua Muwatta itu sudah ada di dalam. Lalu dia pun datang ke dalam. Kata dia Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, dia sudah menghafazkan semua Muwatta. Lalu dia pun mulazamah bersama dengan Imam Malik. Selepas khatam kajinya dengan Imam Malik, Imam Malik memberikan beberapa keping uang emas. Lalu Imam Syafi'i pergi ke Yaman. Selepas khatam di Yaman, dia pun pergi ke Baghdad. Dari Baghdad dia pergi ke Iraq. Di Kufah dia berjumpa dengan beberapa murid dari Imam Abu Hanifah, karena Imam Hanafi sudah meninggal. Selepas itu tahun 200 dia pun pergi ke Mesir. Di Mesir dia 4 tahun, meninggal tahun 204 di Fustat. Di Mesir dia belajar kepada murid-murid Imam Laits bin Sa'ad. Kerana setengah ulama fuqaha mengatakan kana Laitsu afqah min Malik, karena Imam Laits lebih faqih daripada Imam Malik bin Anas. Ar-rihlah fi talabil hadis, mereka keluar berjalan untuk mencari ilmu. Ini kesulitan-kesulitan perjalanan kepayahan ini semua sudah terselesaikan dengan adanya college, university, perguruan agama Sri Begawan, sehingga tidak perlu lagi melakukan. Kalaupun ingin juga membaca kitab, mendengar muhadarah, para masyayikh datang, dibuat daurah, dibuat talaqi, hadis musalsalat bil awaliyah, hadis musalsalat musyabakah, membacakan kitab arba'in dengan bersanad, daurah dibuat untuk riyadhus salihin, daurah dibuat untuk kitab-kitab tafsir. Ini untuk menguatkan lagi keilmuan kita. Dua-duanya dapat, talaqinya dapat, ijazahnya dapat. Sebab nanti bila ada orang mengatakan ada ijazah tapi tak ada talaqi, ada talaqi tapi tak ada ijazah, kedua-duanya dapat. Semuanya berdasarkan ada pertemuan musyafahah. Beza dengan Imam Al-Bukhari dan Imam Malik. Imam Bukhari bin
Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Al-Mughirah bin Bardisbah, Bukhari, meninggal tahun 256 Hijrah. Imam Bukhari mesti ada subutul liqa, mesti berjumpa. Sedangkan Imam Muslim bin Hajjaj Al-Qushairi An-Naisaburi, meninggal tahun 6261 Hijrah, dia imkanul liqa, walaupun tak pernah berjumpa, tapi kalau hidupnya sezaman muasarah sudah dianggap mengambil ilmu. Kita sekarang subutul liqa pun tak perlu, imkanul liqa, yang penting baca kitab, baca buku, yang penting kita ambil kuliah belajar. Kita berharap barokah ilmu itu dapat dengan mengamalkan. Orang pertama yang menterjemahkan Al-Quran ke dalam bahasa Melayu namanya Syekh Abdul Rauf As-Singkili. Singkil satu daerah di Aceh. Syekh Abdul Rauf As-Singkili belajar di kota Makkah dan di kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Di antara guru-gurunya adalah Syekh Ibrahim Al-Qurani. Dia mufti daripada kerajaan Samudra Pasai Aceh. Manakala dia sedang belajar, tiba-tiba datanglah seorang murid yang ingin belajar. Murid itu masuk Islam, dirubah namanya menjadi Burhanuddin, orang yang menjelaskan agama. Syekh Abdul Rauf As-Singkili makan sirih. Manakala dia makan sirih, jatuh tepak sirihnya ke dalam tandas, lubang tandas. Semua murid-murid jauh lari. Lalu kemudian Burhanuddin datang mengambil tepak sirih, dia cuci bersih, dia angkat, dia bagikan kepada Syekh Abdul Rauf As-Singkili. Di antara kitab Syekh Abdul Rauf As-Singkili adalah Tarjuman Al-Mustafid, terjemah pertama bahasa Arab. Saya sudah lama mencari kitab hadis dia, namanya Mawa'iz Al-Badi'ah. Waktu itu ada sultan minta tuliskan hadis-hadis, dia tulis. Semalam saya pergi ke khazanah Sultan Haji Hasan Al-Bolkiah, saya tengoklah manuskrip itu, Mawa'iz Al-Badi'ah, tapi tak boleh dipegang sebab dia dalam kaca. Tengok saja dulu manuskrip makhtutat yang ditulis. Di antara yang saya tengok semalam, tulisan oleh mufti Aceh yang lebih tua daripada itu, namanya Syekh Nuruddin Ar-Raniri. Syekh Nuruddin Ar-Raniri menulis kitab fiqh namanya As-Siratul Mustaqim. Kitab Siratul Mustaqim ini amat sangat disukai ulama-ulama Melayu. Lalu kemudian datanglah mufti daripada Kesultanan Banjar, namanya Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, menulis syarah daripada As-Siratul Mustaqim itu. Nama kitabnya Sabilal Muhtadin, Syarah Siratul Mustaqim, Mawa'iz Badi'ah. Semua itu ada di Brunei Darussalam. Selama ini saya hanya mendengar ceritanya saja. Semalam dah saya posting di Instagram saya yang followernya 7 juta itu. Maksudnya yang belum follow lah. Kita nak bagi share maklumat supaya ada keberlanjutan, kelangsungan sanad-sanad. Sanad-sanad ulama Nusantara ini sudah dituliskan oleh seorang ulama dari Makkah, nama lengkapnya Syekh Muhammad Yasin bin Isa Al-Fadani, yang bergelar Musnidud Dunia, meninggal tahun 1990 di kota Makkah Al-Mukarramah. Jawatan terakhirnya adalah rektor di Darul Ulum. Sekarang Darul Ulum itu tiada wujudnya lagi sebab dia berakidah Asy'ari, berfiqh Syafi'i, bertasawuf Sunni. Mengapa dia hilang? Tahu sendiri. Begitulah hormat, ta'zim kepada ulama membuat kita akan kekal abadi. Lalu kemudian segala amal-amalan yang sudah kita baca, kita pelajari ini, maka kita amalkan. Sebab kalau hanya setakat haddatsana, akhbarana, amba'ana, ruwina, qala fulan, hanya sebatas menguatkan hafazan saja, maka untuk hari ini tiada yang lebih kuat hafazannya daripada Syekh Google. Jadi siapa yang selama ini hanya hebat bukan main, as-salatu lughatan was-salatu istilahan was-salatu indal ahnaf was-salatu indal malikiyah was-salatu indal hanabilah was-salatu indal syafi'iyah, begini dalam kitab ini. Tapi bila ditanya, awak ke masjid? Tidak.
Ini namanya murid daripada Google. Sebab Google pun tak ke masjid. Man talaba ilman, siapa yang menuntut ilmu, mimma yubtagha bihi wajhullah, yang semestinya ilmu itu dia dapatkan untuk mencari ridha Allah, tapi dia cari irdan minad dunya, hanya mencari dunia, liumari bihil ulama wa liujari bihis sufaha, karena hanya ingin mendebat ulama dan ingin merasa hebat di tengah orang-orang yang jahil, lam yajid irfal jannah, maka dia tak mendapatkan surga. Tapi saya pun masa belajar dulu tidaklah seperti ulama-ulama besar yang betul-betul ikhlas lillahi ta'ala. Saya pun belajar dulu ada cita-cita yang ingin dicapai. Dulu Ustadz belajar jauh-jauh ke Kairah ingin apa? Saya ingin selesai BA, lepas BA ambil master, lepas master ambil PhD, lepas PhD nak jadi pensyarah di Brunei Darussalam. Lepas itu menikah dengan pujaan hati, buah hati belayan jiwa, siang dan malam terbayang-bayang, malam tak tidur, makan tak kenyang. Apakah niat itu merosakkan keikhlasan kita? Maka sesungguhnya orang yang nikah dengan perempuan cantik itu tidak merosakkan niatnya untuk menyempurnakan iman. Man tazawwaja, siapa yang menikah, faqad istakmala nisfal iman, dia sudah menyempurnakan setengah imannya. Tapi dia tetap disuruh Nabi untuk melihat wajah perempuan itu dan menengok tapak tangan. Itu menunjukkan melihat wajah dan tapak tangan tidak merosakkan niat ikhlas menikah. Jadi kalau ada orang belajar di kupu, lepas itu dia mengurus syahadah, ijazah, ditanya kawan, engkau nak kemana? Saya nak uruskan syahadah ijazah. Iman kau rosak, belajarlah karena Allah. Tidak merosakkan, kerana yang rosak itu adalah kita tak pedulikan ilmu, hanya pedulikan markah ijazah. Mumtaz, jahid, jahid jiddan, maqbul indallah. Kenapa disebut maqbul indallah? Sebab dia tak boleh master. Yang boleh master jahid, jahid jiddan, mumtaz. Begitu di Azhar, maka disebut natijah awak apa? Saya makbul, makbul indallah lah. Silalah belajar jauh-jauh, tapi ada target niat yang dicapai. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Yang diinginkan adalah bagaimana supaya kita menyampaikan Islam ilman wa amalan. Ilmunya ada dan amalnya juga. Sebab nanti kita akan mengajak orang, marilah kita sembahyang berjamaah, marilah kita membaca Quran. Itu kalau kita tak mengamalkan, di dalam dia menyipak, terasa dia. Sesiapa saja yang membaca surah Al-Kahfi malam Jumat, adha'alahu min nur, Allah akan berikan dia cahaya ma bainal jumu'ataini, dari Jumat ini hingga ke Jumat hadapan. Nanti dia berkata di dalam, engkau rasa-rasanya tak pernah baca Al-Kahfi. Sempat-sempatkan baca Al-Kahfi, sempat-sempatkan baca Yasin, sempat-sempatkan Qabliyah Ba'diyah, sempat-sempatkan Tahiyatul Masjid. Sebab apa? Sebab kita bukan setakat orang Islam yang belajar agama, tapi kita menjadi orang yang mengajarkan agama. Kerana kita belajar di kupu. Bila sudah sampai kupu, kalau universiti lain mungkin tak ada dalam Quran, tapi kupu ni ada. Walam yakul lahu kupu. Biasa orang lain belajar agama untuk diri dia saja. Tapi kita belajar agama ni akan mengajarkan kepada orang lain. Bagaimana kita boleh mengajarkan kalau kita tidak mengamalkannya? Man amila bima alima, siapa yang mengamalkan yang sudah dia tahu, allamallahu ma lam ya'lam. Dalam Qur'annya, wattaqullah, takutlah kamu kepada Allah, wa yu'allimukumullah, paksakan jaga malam, paksakan. Sebab bila kita tak jaga malam, memanglah kita tak boleh macam Nabi jaga pukul 1, pukul 2. Paling tidak 1 jam sebelum azan subuh, jaga mandi bersih 2 rakaat
Solat sunat wudu, solat sunat taubat, solat sunat tahajud. Solat sunat hajat, tutup witir, istighfar, salawat, la ilaha illallah. Tak lama sesudah itu, insya Allah masuk waktu subuh. Subuh berjamaah ke masjid. Jangan sampai ibu bapa kita manakala kita cuti balik ke rumah, Masya Allah, tabarakallah, anak saya ustaz, dulu dia hanya setakat solat subuh saja. Sekarang lepas balik dari kupu ni, saya tengok duha dia tak tinggal. Tapi ada yang saya ingin tanya ke Ustaz Somad, apa tu? Kalau duha dengan baca kunut tu mazhab apa Ustaz? Itu bukan duha makcik, itu subuh kesiangan. Kita ingin kita ada nilai lebih, sebab nanti kita akan balik ke masyarakat. Cubalah untuk berlatih. Beruntungnya kita yang belajar di negeri kita, di tanah air kita, kita boleh praktik balik ke kampung. Saya di Mesir 4 tahun, tahun 98 hingga 2002, tidak pernah tazkirah khutbah sekalipun. Sebab saya tak ada balik kampung. Lalu kemudian di Maghribi tahun 2004 hingga 2006, tak pernah khutbah, tak pernah tazkirah, tak boleh praktik. Tapi kalau kita di negeri kita sendiri, kita balik kampung. Jangan sampai setiap balik kampung datang orang nak minta baca doa, minta jadi imam, demam. Demam sesekali-sekali, takkan demam tiap hari. Pagi demam, siang demam, bila makan sihat. Ini memanglah, walaupun kita banyak hafal Quran, kalau kita tak praktik, maka macam membaca ayat itu hilang semuanya. Kenapa Ustaz tahu? Saya pernah mengalami itu. Sampai ke hadapan kita dah hafaz betul ini satu muka surat, sampai di situ hilang, yang nampak semua kul huwallahu ahad. Apa boleh buat? Baliklah ke ayat yang lama. Maka berlatih dulu. Kalau nak latih, jangan terus imam maghrib, imam isya, latih ke masjid imam silent aja dulu. Imam zuhur dengan asar, modalnya tak banyak, takbir aja. Tapi jangan lupa sami Allahu liman hamidah. Kadang sebab nervous ni, Allahu akbar, kata makmum di belakang, sami Allah Tuhan. Kita amalkan, datang ke masjid, bagi tazkirah, siap-siap, simple-simple saja. Pilih hadis-hadis yang ada number 1, 2, 3, 4. Selalu saya siapkan, supaya kalau kita balik ke kampung, diminta orang bagi tazkirah, la tazulu qadama 'abdin yaumal qiyamah. Kaki anak Adam akan tetap tegak berdiri hatta yus'al, sampai dia disoal. Yang disoal itu ada 4. Yang pertama yang ditanya, an umrihi fima amil, an umrihi fima afnah, umur kemana dihabiskan. Yang kedua, an ilmihi fima amil, ilmu sudahkah diamalkan. Yang ketiga, an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, harta dipakai kemana, diambil dari mana. Yang keempat, an jismihi fima abla, mata, tangan, telinga, kaki, badan, kemana saja dipakaikan. Habis 4, selesai.